Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuat sebuah percobaan, yaitu membuat obat batuk dari daun saga. Seperti yang sudah kita ketahui, daun saga ini secara turun-temurun ya, itu bisa digunakan untuk mengobati orang yang sakit batuk. Kira-kira satu genggam ini daun saga, atau kira-kira tadi saya petik ada 11 lembaran seperti ini. Ini sudah dicuci. Kemudian akan saya tuang air hangat. Kira-kira ada 5 sendok sampai 10 sendok. Kemudian ini kita namanya dibecek-becek ya. Nah, ini seperti ini. Dia lama-lama akan berwarna semakin hijau. Nah, ini jadi airnya air hangat yang mendekati panas. Ternyata cepat sekali dia berwarna hijau. Seperti ini ya. Kemudian ini ada gelas dan juga saringan. Kita akan tuangkan di sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi deh, langsung diminum untuk orang yang sakit batuk. Mudah bukan? Mudah ya cara membuatnya ya, untuk obat batuk dengan menggunakan daun saga. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.